Magrosaryo tamo po. Kilagyunig pa po ning anak po ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, ikpang may pain tuto. Linalang kimbanwat yato. At kang Yesu Kristo nga nakabugtong nga ginutam. Pengli king upain ng Banal Espiritu. Mibay tsakan Santa Mariang Birhen. Linasalalam ng pain Poncio Pilato. Mipako king krus mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete. King katlong aldo sinubliyang mebye. Pepay ta siya banwa makluklukyawan na ng Diyos ikpang may pain tuto. Iba't ka ring magbalik ya naman keti. Bamo kum ka ring mabiyem pong mga mate. Sasalpantaya ko king Banal Espiritu. Santa Iglesia Katolika. King pamisamakding santo. King pangapatawad na rin kasalanan. King pangasubli ramyeding mete. At king biyehal nangga. Amen. Igpami, tsuka banwa, misamba niligyo mo. Datang kaya kaming karyan mo, mi pamintuan nilog mo, kaya tisuli pante banwa. Inka kanan mi king Aldoldo. Ibiyem mo kaya kami king Aldong eni. Poni patawad mo kaya kami ring sala mi keko. Anting pa mamatawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Pangay mo kaya pa'y Saul kintukso, nunay kabos mo kami, kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, hingi ng Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni nga may Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, hingi ng Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni nga may Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, hingi ng Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni nga may Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king pa, anak at Espiritu Santo. Timoy sa jarang ligayo, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Pagnilayan tala pong ini, ding misteryos king ligaya. Imumulang misteryos king ligaya, ing pangasubli ng maybe Jesus. Igpami at tsuka banwa, misamba ni legyo mo, datang kaya kami, ingkarian mo, mi paminto ni lugmo kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan mi king Aldo, ibiyem mo kaya kami king Aldo ngeni, ang poning patawad mo kaya kami ring sala mi keko, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya pa'y Saul kintukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingi ng Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni nga may Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingi ng Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni nga may Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingi ng Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni nga may Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingi ng Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni nga may Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingi ng Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni nga may Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingi ng Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni nga may Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingi ng Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni nga may Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan.
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inggining Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at mo niya pa naman, imbunga na ningat siya may Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inggining Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at mo niya pa naman, imbunga na ningat siya may Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inggining Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at mo niya pa naman, imbunga na ningat siya may Jesus. Santa Maria, ipanalangin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan Bapo mi. Maria, Amen. ligay king grasya, anak at Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligayo, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man Santa Maria, induning Diyos, O Jesus ipanalangin ko, mo kayong patawaran mo po yung makasalanan. kasalanan Ngeni ni. at king oras Iligtas ning mo kami, kamatayan pingapiling mi. impyerno. Amen. Bapo Maria, Ngunit mo mo po sa sa nagligay nagligay banwan Inggining hanggang Diyos sa kaladwa. tsukeka, Lalong-lalo lalo na na kalakwas sa blang mga babay, ilan, ang kanya pa naman, bunga na ningat siya Birhen may de los Jesus. Remedios, Santa Maria, ang ipanalangin dunay Diyos, kapalaran. ipanalangin mo kayong San Jose, makasalanan. Ipanalangin Sa niya ang oras kapayapaan ning namin, kamatayan. Bapo Ipanalangin Maria, mo sa ligay kayong king grasya, Ipanalangin anak, mo King kayong Espiritu Diyos. Santo. Ipanalangin sa jarang Pedro ligayo, Caluso, ba't panalangin mo aligan mi ngenit Jesus, kapilan Singay man Pastor. Santa Maria, induning Diyos, O Jesus, ipanalangin mo misteryo, kayong king ligay, makasalanan. kasalanan Ngeni namin, at tas king oras nabalikas ning mo kami, kamatayan. pingapiling Amen. impyerno. Bapo Maria, Buhay mo mo po po sa sa nagligay nagligay banwan Inggining hanggang Diyos sa kaladwa. tsukeka, lalo-lalo na karing sa blang babay, ang kanya pa naman, bunga na ningat siya Birhen de may los Jesus. Remedios, Santa Maria, ipanalangin Diyos, ipanalangin mo kayong San makasalanan. Ampon, patawad mo Ipanalangin kaya niya sa ang oras kapayaran ning namin. kamatayan. Bapo Ipanalangin Maria, sa sa ligay ligawin. king grasya, Ipanalangin San mo Maria, Diyos, Espiritu Santo. Ipanalangin mo sa jarang ligayo, ba't panalangin Aligan mo niya kayong sa kapilan Santa mo Pastor. Santa Maria, induning Diyos, O Jesus, ipanalangin mo misteryo, kayong king ligay, kasalanan namin, tas nabalikas mo kami, pingapiling impyerno. Bapo Maria, mo sa nagligay banwan, Inggining Diyos sa tsukeka, lalo-lalo na karing sa blang babay, ang kanya pa naman, bunga na ningat siya may Jesus. Santa Maria, Diyos sa Diyos, panalangin ka karing sa blang panalangin niya ang oras ng kamatayan. Panalangin sa ligay, Santa Maria, panalangin San Diyos, panalangin sa panalangin mo sa jarang ligayo, ba't panalangin Papa Maria, Santa Maria, induning Diyos, panalangin iligtas mo kami, pingapiling impyerno. Bapo Maria, sa nagligay banwan, Inggining Diyos sa tsukeka, lalo-lalo na karing sa blang babay, ang kanya pa naman, bunga na ningat siya may Santa Jesus. Maria, Diyos, panalangin ka karing sa blang panalangin niya ang oras ng kamatayan. Panalangin sa ligay, Santa Maria, panalangin San Diyos, panalangin sa panalangin mo sa jarang ligayo, ba't panalangin Papa Maria, Santa Maria, induning Diyos, panalangin iligtas mo kami, pingapiling impyerno. Bapo Santa Maria, sa nagligay banwan, Inggining Diyos sa tsukeka, lalo-lalo na karing sa blang babay, ang kanya pa naman, Santa Maria, Diyos, panalangin ka karing sa blang panalangin niya ang oras ng kamatayan. Panalangin sa ligay, Santa Maria, panalangin Diyos, panalangin mo mo sa jarang ligayo, ba't panalangin Papa Maria, Santa Maria, induning Diyos, panalangin iligtas mo kami, pingapiling impyerno. Bapo Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ingginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga, ningat yan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ingginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga, ningat yan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ingginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga, ningat yan mo'y Jesus. Ligaya, Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan,
ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, pon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ang ligaya, iba't king kamumulan, ngini at kapilan man, manggamang king alangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo po yung kasalanan mi. Iligtas mo kami, king apiling impyerno. Yuli mo po sa nakiligay banwaring hanggang kaladwa. Lalong-lalo na retalakwas mailang king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin San mo kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan mi Jesus, sing may papastol. Pakaluluan mo kami. Yung katlong misteryos, king ligaya, yung pamanipaning banal espiritu, karing apostol, at kang Maria, igpami, at yung kabanwa, misang banilig yung dating kaya kami kariyan mo, mi paminto ni Lugnet at isuli pagtibanwa, Ikakanan mi king San Aldo. Roque, Ibigay mo kaya kami king Aldo. San Lorenzo Amponin Ruiz, patawad mo kaya kami San magsala Pedro mi keko. Calungsod, Ipanalangin mo matawad mi aligan karing ni mi Jesus, kasala sing kaya may kami. papastol. Bangay mo kaya pa'y Saul, Yung kintuksuno katlong ni misteryos, Kabos, king king Sablang ligaya, Marok. yung Amen. Bapo Maria, Espiritu ng Grasya, yung gining Diyos sa tsukeka, yung kakarin sa blang babae, niya pa naman, bumanangat siya may Jesus. Santa Maria, Inuning Diyos, ipanalangin ka ng makasalanan. Ngeni at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mit mong aking grasya, yung gining Diyos sa tsukeka, yung kakarin sa blang babae, niya pa naman, bumanangat siya may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mong aking grasya, yung gining Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sa blang babae, at nuwan niya pa naman, yung bumanangat siya may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mong aking grasya, yung gining Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sa blang babae, at manya pa naman, yung bumanangat siya may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mong aking grasya, yung gining Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sa blang babae, at nuwan niya pa naman, yung bumanangat siya may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mong aking grasya, yung gining Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sa blang babae, at nuwan niya pa naman, yung bumanangat siya may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mong aking grasya, yung gining Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sa blang babae, at nuwan niya pa naman, yung bumanangat siya may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mong aking grasya, yung gining Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sa blang babae, at nuwan niya pa naman, yung bumanangat siya may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mong aking grasya, yung gining Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sa blang babae, at nuwan niya pa naman, yung bumanangat siya may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mong aking grasya, yung gining Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sa blang babae, at nuwan niya pa naman, yung bumanangat siya may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pa, Anak at Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alananggo. O Jesus ko, patawaran mo po yung kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo po sana king ligay banwaring hanggang kaladwa. Lalong-lalo na retalakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan mi Jesus, sing may papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kapata misteryos, king ligaya, yung pamiuli na banwa, dingangel kang Birhen Maria, kaladwa at katawan. Igpami at yung kabanwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo,
mi pamintuan ning lob mo ket solip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo. Ibigay mo kaya kami king aldongeni. Ampon patawad mo kaya kami rin salami kaya ka. Anting pa matawad mi karimi kasali kaya kami. E mo kaya pa isaul kintokso. Nunay kabos mo kami sa blang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka. Tuan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka. Tuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka. Tuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan ni Amen. Ligay king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan, ligay, bating kamumulan. Ngini at kapilan man manggamang kingal na Amen. O Isus ko, patawaran mo po yung kasalanan mi. Iligtas mo kami, king apining impyerno. Yuli mo po sana king ligay banwaring hanggang kaladwa. Lalong-lalo na retalakwas mga ilangan, king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, hinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel. Ipanalangin mo San kami. Roque. Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod. Ipanalangin mo Aligan kami. ming Jesusing may papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryos, king ligayo, ing pangkoron na banwa ning Birhen Maria, anting reyna ning banwa at iyato. Igpami at suka banwa, misamba niya lagyo mo, datang kaya kami ing kariyan mo, may pamintuan nilog mo, kaya tisuli panti banwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiyem mo kaya kami king Aldo ngeni. Ang poni patawad mo kaya kami ding sala mi keko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa'y Saul kintuksuno na ikabos mo kami kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, inggining Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan na nga siya, mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, inggining Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan na nga siya, mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan.
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, inggining Diyos at tsaka ka. Nuwan ka karing sa belang babae, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni Atya mi Jesus. Santa Maria, Ingduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, inggining Diyos at tsaka ka. Nuwan ka karing sa belang babae, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni Atya mi Jesus. Santa Maria, Ingduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, inggining Diyos at tsaka ka. Nuwan ka karing sa belang babae, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni Atya mi Jesus. Santa Maria, Ingduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, inggining Diyos at tsaka ka. Nuwan ka karing sa belang babae, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni Atya mi Jesus. Santa Maria, Ingduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, inggining Diyos at tsaka ka. Nuwan ka karing sa belang babae, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni Atya mi Jesus. Santa Maria, Ingduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, inggining Diyos at tsaka ka. Nuwan ka karing sa belang babae, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni Atya mi Jesus. Santa Maria, Ingduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, inggining Diyos at tsaka ka. Nuwan ka karing sa belang babae, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni Atya mi Jesus. Santa Maria, Ingduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, inggining Diyos at tsaka ka. Nuwan ka karing sa belang babae, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni Atya mi Jesus. Santa Maria, Ingduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pa, Anak at Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, hibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo po yung kasalanan mi. Iligtas mo kami, king apining impyerno. Yuli mo po sana kiligay banwaring hanggang kaladwa. Lalong-lalo na retalakwas lang king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo Aligan kami. ming Jesus, sing may papastol. Pakaluluan mo kami. Biring ka pong kalinis-linisan, yung bayo ka mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo aking grasya, inggining Diyos at tsaka ka. Nuwan ka karing sa belang babae, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni Atya mi Jesus. Santa Maria, Ingduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Biring Amen. ka pong kalinis-linisan, yung kasalukuyan mo ng mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo aking grasya, inggining Diyos at tsaka ka. Nuwan ka karing sa belang babae, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni Atya mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birin ka pong kalinis-linisan, yung kaibat mo ng mga anak. Ipanalangin mo Bapo kami. Maria, mit mo aking grasya, inggining Diyos at tsaka ka. Nuwan ka karing sa belang babae, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni Atya mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Reina, Bapo Reina, yung makalulu, biyan po yung mga panaligan mi. Bapo Reina, ikang awasan mi, ikang pepalakwa ng anak ng Eva. Ikang pangis na uning malalam, daran kayong matatangis, nginiking karnal mo. Nga nawari o patulunan mi, baligdan mo kami karing matang makalulu. Ampon mapupos ning pangalo ko mo kiti sulit. Ipakit me kaya kami Jesus sa bunga ning masampat ning atyan mo. O malugod, o makalulu, o Santa Mariang Birena mayumo, ipanalangin mo kami, o Santa Induning Diyos. Bami nga pa yung tuliran na bang naning pengako ng Yeso Kristong ginuta mo. Manalangin tamo. Diyos ming malugod, ang patimbugtong nga na, kimbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebe, pepakit na kaya kami nga blas ng biel nangga. Daptan mo sa po, kim paulan ng kasanto-santo sa Rosario, ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ng kalamnanda, at lain na kamtaning pangakura, hingula namang Yeso Kristong ginumi. Amen.
Magnobena tanan po, king induning alanganggang saw. Indung alang musing kekakedaralung banaduan mo king Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin niya bansaming beitan at ding sablang bansa tiyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyuningig pa, ampon ning anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimo ang anak na ningwa na induta mo, makatipon ta arap ning makapagmalang mula larawan no, ban parangalan tayo, at manalangin para kinganggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, adwan tamo king ing pakalulot kapatawaran ning Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod me ang dibinong anak mo, banat busana kami, kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandi na kaming bayong bye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalagod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panahon, kelingwan mi iting matas sa dangalan. Mi kasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan dako. Mapamakalulong igpa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak, king kasalanan mi. Adwan mi, ing pakaluluan mo kami, bibiyebye sana kapilan man, antimong tunay mong anak at tapat. Mariang alang dungis, talaning munag, may pili ba, yung pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo, sanaing kekeng dalung, lawen meiting, yatung tilpakan mo, iya chat mong, gamat mo ke kamingan, Mariang alang dungis, induning Diyos, parangalan, mi ke kang kalinisan.
sana ikeng pakaluluan panwalo mo kesa induming malam saupan mo kami anggaman kapilan damdaman mo sanaing kekeng dalung lawen meiting yatong tilpakan mo iya chat mong gamat mo ke kamingan Maria ngalang dungis induning Dios. Panalangin ning nobena. Pakamalan ay induning alangangang sao. Manibat king krus, Jesus binye nakake kami ban maging indumi. Ika ing maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indu. Malugod mo keng balikdan, ikaming kekang anak, giningadwan ming kekang sawop, kinganggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang at paketi king yato, kaluguran na indu, biriyan mong dinake ka king kasakita na ning kekang anak, ulining sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod ning igpa ning Dios, tinggap muing kayang kaburian, agyang emo atalus. Ikamiman atin keng krus ampon kapag subukan, pamisan-misan may bugna keng misaldak, akapibabatan. Lusok ming pakamalan na indu, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan, at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mo kay kami ngalangpat na, ing lugod ning Dios ke kami, king pakibatanongan ding panalangin mi, king bagay anong makanano lang lusok makakayap ke kami. Pasiknangan mo laring puso mi, banadalami ang krus, antimoing dibinong anak mo. Saupan mo keng makatalos, king nino mandara ke king krus ng Kristo, alang salaing dumakaya naman, king pangasubli ng mebye. Lusok kapakamala na indo, nengisipan mila rin kekeng pigagap, emo pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugod mo karing aliwa, saupan mo kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring atsyuketi makipagnobena. Pagamuha mong mikeka kekeng indo, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampong maginalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indu, saupan mo kaming mangilag, king kasalanan ami kawani kay kami, king igpang at syubanwa, at king balang metong at metong ke kami, king mitmong kapanaligan ke ka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantuning mapanlwalo mong indu, at panatig kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Induning alananggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bindisyonan mo la ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indu. Manano na sanang ing sakramento ning kasal, bukloran na lang matalik ding miyasawa. Ban kanito, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman, at mikalugod la. Antimo nung makanano ilugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Pindisyonan mo la ring sablang pengari, luguran dalasana at pakamalan ding anak, a penibala na karela ning Diyos. Ibiera sanang parati karela, ingalimbawa na ning tunebye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bindisyonan mo ngan ding anak,
banluguran dala at igalang, ampon pamintuan, ting karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala, ring kaya nakan ngeni. Dinan mo kengang masabal, king dapat ming dikilan, bangawan mo ingkekeng dake. Kanito, maging santungan nening kapayapan, ingke kaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale, karin Nazaret. Ika ingke kaming uliran. Saupan mo kami, bandagul aldoldo, ing tunay ming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanito, ing katuliran ang pon kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kayadwanan king induning alanganggang sao, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. kekeng induning alanganggang sao, Ipanalangin mo kami. ikeng makasalanan mamasa kami keko, Malugudaindo, sopan mo kami. ban mikapmuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo, karinganggang tao. Malugudaindo, sopan mo kami. Banal Doldo, lalo kaming maging kawangis ng Yesus, Santimoy ka. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban maging mamu kamit mapakumbabalog, antimoyng kekanganak Jesus. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban pitakutan mi pangabating naning pamakikaluguran mi king Dios, kabang-kaba pauli na ning kasalanan ay emi sinisyan. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugudaindo, sopan mo kami. Banatalus mi kinging Dios magsalitaya ke kami, karing mga palyari king biemi aldo. Malugudaindo, sopan mo kami. Banaldo, manalangin kami king mitnong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugudaindo, sopan mo kami. Banatalus mi ngulaganing pamanyamba king Dios, abe-abe king Eucharistia. Malugudaindo, sopan mo kami. Bandaguling lugod mo kang Kristo, ampon ka ring paraming tao, kapamilataning maralas sa pamakinabang. Malugudaindo, sopan mo kami. Banigalang milaring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karingaliwa. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban apakilala ming dangala na ning pamagobro, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mipnong sipagan at kalawsan na loob. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso mi retang linapastangan ke kami. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban nakilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, nengati namang mapeperwisyo karingaliwa. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap, king pibanjana niting yatu. Malugudaindo, sopan mo kami. Banidake milaring aliwa, king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban tanggapan mi, ingkekeng katungkulan, king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyo. Malugudaindo, sopan mo kami. Baning banala espiritu, tayranet pasik na nga ning Santo Papa, ding obispo, ampon ding pari. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakala bokasyones, king pamagpari at biye religyoso. Malugudaindo, sopan mo kami. Banadala miyeng belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalu keyo. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban king nanumang atutuklas dat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan, king in Diyos iyang makiupaya kaya kami ampon king sabla. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinaning igpang at tsubanwa. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban kanita mate kaming atsu king kapayapan, at pamikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban mi panmutaluan kami king kamatayan daring pakamalan mi, king biye paulining kapanaligan mi king ginong sinubling mebie. Malugudaindo, sopan mo kami. Banding kapatad ming meyang unabi, agad na lang midakayanan, king pangasubli ng mebie ning anak mo. Malugudaindo, sopan mo kami.
tahimik tamang manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banala Maria, saupan mo kami karingkekeng kailangan. Ipanalangin may kabilugan na balayan ng Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami, ingalanganga mong saw. Ginoo binyemay Maria kay kami, ban maging indumi, makatalagang sumawop kay kami kimbalang penandit. Ibiyemo kay kami grasyang magsakdal kami kayo, king nano mangkekeng kailangan. Amen. First Wednesday, pamagtagulaling. Pamagtagulaling. Birhen Maria ang kalinis-linisan, induning Diyos at induning banal na kapulungan. Indura ka na mga lananggang sao, ngening may ngakmula king lugod kaya ka ring puso mi. Tatagulaling ming sarili mi. King kalinis-linisan mong puso, ban kanita, maging tapat mo kaming anak. Ipanyawad mo kaming tunay kapanisyan para karing kasalanan mi. Ampon katapatan karing pangakong gewami, inyang mebinyag kami. Tatagulaling milakeka rin kaya kaming puso at kaisipan. Ban kanita, kapilan man, daptan miing kaburyaning igpangatsubanwa. Tatagulaling mikeka ing biyemi, ban aluguran mi ang lalo ing Diyos, at mi biyebye kami, e para king sarili mi, nune para kang Kristong anak mo, at ban akit miya at suywan karing paraming tao. Kapamilatanan niting mapakumbabaming dapat apamagtagulaling, malugod na hindo ni nga lananggang saw, ipangako ming uliranda ka, king biyemi, ikang ganap a Kristiyano, ban kanita, king pamagtagulaling mikeko, king biye at kamatayan, akayabe miya ing dibinong anak mo, manggaman kapilan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy ngaduan ko. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ko, kupaso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, i Jesus abandi mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani kuking malat. Ipakit me inganak mo, anong nuko misadsad. Oh, induning Diyos, induning Diyos, oy ninga duan ko. Nung miras na sa ing tawli kong oras, agad ming pakit kaku. Panalangin a kapasalamatan. Ginoong Heso Kristo, tunay at yuking kasantusan-tusan ni Eucharistia, sa sambanda ka, metulayang igpa, kingiyam po ni kami kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasunduning sabla king sarili na. Ipagkalob mo kaya kami, ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningigpa para kaya kami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi nga langanggang igpa, para king kalam ning biye.
Lelanganing sablang makapagmulalang bagay keting yato para ke kami. Abalo milasanang gamitan masalese, ban kapamila tanda, dagul ing lugod mi para keya. Babaw ning sabla, pasalamatan ngingig pa, ing tinubod na kake kami, bilang peka maragul diling tanda ning keyang lugod. Banikabos na kami at inganggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da kaginu, ing binyeme ke kami ing mismong indumo, ban maging indumyang alanganggang sawop. Manano na sanang ding dakalakalam, at inggap mi ulining keyang pamamilatan, at lalong-lalo na ulining pamagnobenami, di na kaming lalong maragul a kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon king alanganga ng sawop, ning malugod mingindo. Daptan misana kapilanman, ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili kesana king lugod na kabang-kaba, king kabanal-banalan na Trinidad, igpa, anak at Espiritu Santo, miyabing dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, angga king alanganga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginoong Hesukristo, piyako mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo rin kaya kaming kalungkutan. Banikpakit mong masala kaya kami, ing ulaganan ning kainan at kapibabatan ning tao. Malugod mong pakiramdaman ding kekeng panalangin, para karing masakit. Ipagkalob mo ing detasanang hanggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit, akilala na king makabilang la, karing mepili, aawsan mong nuan. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mo la, king kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan, at pangasubli ng mebye ning bugtong mong anak, depat muing pamanat busking ketawan, king mitnong kapanaligan, papasyag miting misteryo, king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandago lang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Kilagyo nigigpampo ning anak ang poning banal na Espiritu.
Maya pagat panapon po kay katamongan. Kaniting banalamisa, yabe tala po ka rin kay katang panalangin. Ing kapasalamatan na nimbalayan na ning maya papastol. Antimurin, Isita Celis, Erwin Dizon, Romel Dizon. Special intention ng Encarnacion, Bernardo and family. Jessie Salak and family. Maria Norin Mendoza at Ryan De Malanta. Birthday blessings para kay Edna Galura. Horberto Lusong keng kayang 57th birthday at Riley Aviel Dizon. Para king quick recovery ng Luciano Salillega. King alanganggang kapaynawan Dari Leonor, Noli, Edwin, Angel at Javier. Iabetaya naman po karing kay katang panalangin, ing kaladwanan ing kay katamong kaparokya, Iamador Gamboa, aminuna ng Pepaynawa, king Kapayapan. Kasalukuyan niyang makaburol, king mortuary na ning kay katamong parokya, Bulaon Resettlement. Talakad tamo po. Antipona para king pamagmula. King lagyo ng Jesus, sukat lang siklawod ding sabla, ding karinbanwa, ding keti king yato, at king lalam ning yato. At ding sabla, sukat dang ipasyag, king Yesu Kristo, ing Ginoo, king ikaligaya ning Dios, igpa. King lagyo ni paampo ni anak kampo ng Espiritu Santo. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka antimurin, Kapatad, makatipon tamo misan pakimpamagdebosyon, King Wana Virgen Maria ng induning alananggang sao, kapamilatan iting banalamisa, kambering kay katang panalangin at kayadwanan kaniting pamagdebosyon, yabe tala naman ding panalangin para karing sablang paring Carlista, kaniting ka-fiesta ng San Carlos. Batangan po ngayon maging karapat-dapat si siyang talapamot panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Dios sa mayupayang tuto, at kay kayo kapatad, uling mi kasala kumbina, king isip, amano at dapat at miyaliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kay kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko king Dios sa ginutam. ing Diyos sa mayupayang tuto pakalulwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bie Alananga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, papanatilyan mesa, king kekang balayan, ing diwaning espiritong pigkalugmo, king kekang banala obispo, i Carlos Borromeo. Makabuklat ka sanang parati ing kekang Santa Iglesia, king pamagbayo, at tutuki, king alimbawa at turuning kayang Ginoo. Hapayabot miya sana ing larawa ng Kristo, king mabilog ayato. Itigad po adwan mi king kapamilatan ing ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king pangadiyos manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't, king sulat ng San Pablo, karing tao Pilipos. Malkong kakaluguran, nung makanano yung parating tikyan, ing sasabihan ko, kanitang kayabe ko pa, lalong maulaga, ing pamintuan nyo ko ngening nako kayabe. Isunduyo ing pamagobra, para kingke kayong kaligtasan, kambening takot at galgal, uling tutok ng darapat, ing Diyos kaya kayo, bayong burian at atuparan, ing malugod ng parasan. Daptan yung alang tutol, ing sabla o alang pamituwa, ban maging malinis kayo at alang dungis. Antimong,
ganap ng anak ning Diyos, mabibiye busal daring marawak, at palpe kasalang tao, ketiking yato. Sukat kayong sunlag, busal da, ang timoring batuin, ababiye sala, king banwa. Kabang ang panganan nila, king amanong, babiye-biye. Nung makanyan, inke kayong daptan, mirinan kong maragul a katuliran, magmaragul tungkol ke kayo, king Aldo, datang ya i Kristo. Uling mayakit, ingkanakong pamagkapilit at obra, ebitasang mesayang. Nung ingdaya ko, kailangan niyang miyabe, bibobo, king sakripisyong yayain na, ningke kayong kasalpantayanan. Mesaya ko pamurin at metula, kambeyungan. At ikayo naman sana, akayabera kayo, king kanakong saya at tula. Ing amano, ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, ing Ginoo yaing kakong sulu at kaligtasan. Ing Ginoo yung kakong sulu at kaligtasan. Ing Ginoo ing kakong sulu at kaligtasan. Nino mo ing kakong pitakutan. King panganib ing Ginoo ingatan ako. Nino mo ing pitakutan ko. Ing Ginoo yung kakong sulu at kaligtasan. Metong mong bage ing aduan ko king Ginoo at metong mo ing kanakong kapagnasan. King templo na sakarin ko manuknangan, king kapilan paman. Banka kong tangalan, ing keyang kayapan, at kamtan, keyang kausukan. Ing Ginoo yung kakong sulu at kaligtasan. Iti yaing paniwalan ko, takman ko ing kayapaning Ginoo, keting labwat daring tao. Manalig ka king Ginoo, emo painan ing lob mo at eka tatakot. Manalig ka king Ginoo. Ing Ginoo yung kakong sulu at kaligtasan. Parangalantaya po yung mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ibuklat mo ring puso mi, o Ginoo, ban makiramdam ka ring amano ning anak mo. Aleluya. Ing ginumanatili ke kayo. At keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. King panaway tami lalo na karakal ding taong tutuki kang Jesus, inarapanalat nga na, ing ninumang lalapit kanako e amalyari alagad ko nung may gitneng kaluguran kesa kanako, itatana at imana, ing asawa na at ding kayang anak, ding kapatad ng lalaki at babae, at pati na ing mismong sarili na. Ing ninumang e bisang mamusan king krus na at tuki kanako e amalyaring maging alagad ko. Nung igmetong kaya kayo, magplano yang patalakad tore, e pamuwari lukluk at balaka na ing gastusana, banabalo na nung managyula ring pera na bayang mayari ing tore. Magkang mitalakad la ring pundasyon, dapote na naman apayari. Kalyan diyarin sablang manakit, sabyanda, pigmulaning telakading taong iti, hati na naman pala apayari. O di ngari, makilaban, king kalupa ng ngari, inge palukluk at misip nung ding apulo ng libong sundalos, agyura lang labanan, ding 20,000 sundalos king kalabana. At nung enagyo, mitubod yang pekakatawan na, kabang marayuya pa yung kalaban, ban makipagkasundo. Makanyan mo naman, eya malyaring maging alagad ko ing ninuman nung enay sakwil, ing sablang at tsu keya.
Pakamalan kong kapatading mayap ng balita ning kikatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Mayap pagat panapon po kay kongan. May pagat panapon po. Few years back po, medyo anak-anak niya pa yung paring matabakan ta. Atin pong sinikat physical exercise. Baluyo pa siguro rin datang wall climbing nga na. Meto yung pader, kay batating kapong tatal nan makanyan bakang miyukyat. Ha! Panwalan nyo tali. Nig wall climbing yung paring matabahan po. Pero, oy tapin, anyang atsunak ka rin. Metong mo yung sasabyan da. Tabili may metong, tsaka kakalawat ketang metong, ana. Tabili may talan mo kayong metong, tsaka kakalawat ketang metong. O makatakot po kasi, pota-pota katabili mo, manabo ka. Anyapin, anak kang karagul at takot. Pero naman, nung manatili na kang makakalawat, karetang talan mo, kami gapang, kami yukyat, po munlad, king kang pamag-wall climbing. May kayapat na akman yata at kay bat, enak bisa nga ako. Enak bisa. Uling pasakit na pong pasakit. Kaluguran kong kapatid, hoy ning biyeta mo eh. It's a process of attachment and detachment. Kalawat pero tingkan tabili. Kalawat kay bat ka na namang itabili. That is life. Anya yung ginus, tuya kaya ning ebanghelyo niyang sabyan ng ninumang bisang maging talatukiku, sukat nung tapin, lakwan. Din kayang pengari, manampoy tatana, kapatad, babae at lalaki, at pati na yung mismong sarili na. Because you can never hold on to two. Nakakimot, nakamikimot, kanita at malakwan ka, kami tuki, king ginuta mong Hesu Kristo. Nang kasakit ng ebanghelyo ngayon ni pablasay mo muna, wala mo yung sasabihan na detach from all your relationships. Anyang mayariya, nga nang sinabi, nung yan ay sakwil, ing sablang at tsu kaya. Again, detachment from all earthly possessions. Sige, ganaganang pibadyan nga na. In the final analysis, singkutang mo na ng malakwan. Kaya po lulubi nga pong ginu. Uli nga pong ginuya na yung sabla-sabla para keka. Anyapin kening ebanghelyo damdaman tamo na bala mo mawari kalawat ka kay nga pong ginu. Uli nga pong ginu naka itabili. Uwa pwede ka namang kalawat kang ima, kantatang kapatad. At pati na kay sarili mo pero rin gamat tanga rin may nalarugutan lang din. May nalagrip nga napin. At mekad, malyari kang manakbag. Pero suntinalan ka kay nga pong ginu, atabilwan meman, yan naman, nanakaman, itabili. Nakaitabili, kapilan man. Anyapin po wari, nga na ni commercial ning Metrobank, you are in good hands at Metrobank. Pero palagi ko po, you're in the best hand when you are in the hand of God. Talakad tapo. Pakamalan kong kapatad at wandaking ginuing kalam ay aluguran tayang may git king sabla, may git ka rin pakamalan taketi king yatu, may git king kekatang sarili, batang maging tune ng alagad. Ngatangan pong manalangin, Ginoo gawan mo keng tune mong alagad. Ginoo, gawan mo keng tune mong alagad. Para ka ring pamuntok ning Santa Iglesia, mitmong sayari sanang pusanan, ing sarili ng krus, bang maging uliran la, karin sablang talatuki ng Kristo. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng tune mong alagad. Para ka ring sablaming kakaluguran at kamaganak, ipagkalob mo sa ing kayakang grasya karela, o Ginoo, at ilaganap busalda, ing belwan at lugod kang Kristo. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng tune mong alagad. Para ka ring sablang Kristiyano, ganakanda sana kingatin lang sa patapuhunan, ay ba't king binyag at karing sakramento, bang maging alagad nung Kristo. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng tune mong alagad.
Para kaya katangan makatipon keti, bagang matatagtasana, king kaya katang katungkulan, tuki kang Kristo, king belwan, ahing ginu, ipagkalob na yung sablang, kailangan tamo, manalangin taking ginu. Gino, gawan mo kayong tunay mong alagad. Tanggapan na saning Diyos, yung kapasalamatan tamo. Yulinosa na king kariyan ng maligaya rin kapatad tamong mayangon na biye, ipanalangin tala king ginu. Gino, gawan mo kayong tunay mong alagad. Ngini po adwan tamo, in sarilitang kapagnasan. Ginuyayam pang mikeka, ing kasuywan mi at lugod. Balikdan mo sanang mitmong ganaka, ing kapagnasan ming mamusan karing kekeng krus at tuki king anak mo. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap ming tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao para kaya kami magawang tinape ning diye. Mipuring Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap ming alakay ang pangmikeka, alakay bating ubas at pipagalaning tao para kaya ka magawang inuman ning kaladwa. Mipuring Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandating kakatamong daon, matanggapla arapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapane, saning Ginoy, ting daon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamoy kasaplala at ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy pabibiglalang, balikdan mong mitmong ganakareting ay na daralami king kekang altar kaniting fiesta ng San Carlos Borromeo. Gawaming meto ngay alimbawa ding kayapan at kapagbalasakitan para king kasuywan pastoral, kapabilataning upaya diting sakripisyo. Iti mamungasa ng mangaya padapat king biyemi, itingan po adwan may king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginoo manatili kay kayo. At kaya kan Yat timurin. na yorem pusuyo. Makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa Diyos king alananggat lubos mayupaya. Pagkalume king Santa Iglesia iting fiestang parangal kang San Carlos Borromeo, agyagan mo kami kapamilataning banal ng biye. Tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaral at babyeme ingkekang pamanganlong bilang pakibat karing kayang panalangin. Hulinita kamberin sablang koro ring anghel karin banwa daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kami kingalangtok ng dang pamamye kapurian kekay niya ngamingan pupuri. Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mitmuying banwa tingyato king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan. Mapalad din daratang king lagyuning Ginoo. O sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi,
Pabanalan mo sari, tingayin king ambun ning kekang espiritu ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape. At kabang pasalamata nakapiraso ne at binyene karingkeyang disipulos nga na tanggapan niya iti kongan at kananye iting kanakong katawan amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuanan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para kekayot para karingdakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niya iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Ikristo meteo, Ikristo sinubliyang mebe, Ikristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Hiniangin ning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miya daraon miya keka o ginu ing tinape ning biya ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginu ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato ba ni ganap me king lugod, muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kaya king Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling miye. King mit mong katahimikan kaya katamula pamuring ipanalangin ding pakamalantang mayango na biye at ding maldang kaladwang darawo na ning parokya na ning Maya Papastol. Malugod ming ipa, ganakan mo la rin sablang mayango na biyet menalig king kekang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mong arapan, pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan, ban maging karapat dapat kaming maging karake king bielananga, kambe ning wana Virgen Maria induning Dios, kambe ng San Jose ing mal ng esposo, ring wana apostoles at ding sablang santo sa may matula keka, king kekabaning panahon, layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambena at kaya, o Diyos, ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mahustapo karingamanong tiro ning Ginoo. Igpami ayat banwa, misamba niyang lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mipamintwa ning lub mo ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kay kami king aldo ngeni,
Ampon ipatawad mo kay kami ring sala mi keko. Anting pamatawad mi karing mi kasala kay kami. Mga mo kay paisawol king tukso. Nunay kabus mo kami king marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon miban, king saup, ning kaya kang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas, king kasalanan at mipamingwa, king sablang kaligaligan, kabang paninayan miyeng nuan na paninasan, at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kay kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, at ngayon isasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyeko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nelawan mo yung kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia. At agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan, at pamisan metong ya, ikang mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginuman natili sa kapilanman kaya kayo. At kekan timurin. Bakit tapoy mi kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, ibigay mo kay kami ing kapayapan. Niyoing kordero ning Dios, niyoing milalako king kasalanan ning yatunuan laring mayawos king apuna ning kordero. Gino e kumatampang tanggap keka, dapot igkasmay nga mano mo, kumayap na ako. Ang katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan ng gaking biyela nangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen. Kaya kayo pong kapatad mi, nga tsukaring kaya kong pibale-bale, ay may katanggap king banal a komunyon. Abayan niyo ko, manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banala na sakramento, kaluguranda ka may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening penandit, era katanggap king sakramento, ume ka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at ka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen.
Orasyo Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka kaniting masipit pa mangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo laring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing may salunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi laretang miyawan na, kumayap na sanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango nabi. Pagkalam mo ke kaming grasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga po mi keka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Heso Kristo ng anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo, king kametunganing banal na Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Kalungsod. Panalangin mo kami. Panalangin king induning kapaldanan. O indung Maria, panekang saslag king daralanan mi, antimong metong awagan ing kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi reng sarili mi keka, o kabulasan ding masakit, aking krus may kirake king kasakita ng Jesus, papanatilyan mong matataging kasalpantayanan mi. Ika Birhen de los Remedios, balo mo yung pamangailangan mi, at apipiho mi, ingibiye mo iti. Ban kanita, antimo ka rin king kananing Galilea, makapagbalik kami king tula, at magpiesta kay batniting kapag subukan. Saupan mo kami o induning tula, ing manusig king kaburianing igpa, at gawan mi nga manwa ng Jesus ke kami. Aminako king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkot mi, banadala na kami, king kapamilataning krus, king tula ning pangasubling mebye. Amen. Antipona, alangaliwang lagyu ketiking yatu, amiye biyeking tao, akapamilataning malyaritang miligtas. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, ing banal sakramentong tinggap mi, pagkaluba na sana kaya kami, ing tetagan at sika na nakalupa na kang San Carlos Borromeo, at tapat king kayang pamanyuyu, at alangkupas king lugod na. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing anghel ning ginupe pabalwaning Birhen Maria. At kinagliala lang ng banal na Espiritu. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng ginun Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami ikay makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Aniku alipaning ginu. Malyari kabod ka na kung antingin kas mong amano. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng ginun Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami ikay makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Indibino, berbo, may katawan niyang tao. At may kisaw at kaya katam. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng ginun Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami ikay makasalanan.
ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pa intulira na bang naning pingako ng Yeso Kristong ginutam. Manalangin tamo. Tapukanan mo sa pong grasya ginuming Diyos ding kaladwami. At ampat king pamalita ning anghel. Akilala min pamikatawan ng taong Yeso Kristo ang anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus. Apakyabutan mi naman sana. Ing ligay ning pangasubli ng mebi. Alang-alang sa puiti. King ginumimuring Yeso Kristo. Yanasa. Ligaya king igpampon king anakampon king banal na espiritu. Antimoy sa dyan, ligay ba't king kamumulan, ngeni at kapilan man manggamang king alanggamen. Ligaya king igpampon king anakampon king banal na espiritu. Timoy sa dyan, ligay ba't king kamumulan, ngeni at kapilan man manggamang king alanggamen. Ligaya king igpampon king anakampon king banal na espiritu. Timoy sa dyan, ang ligay ba't king kamumulan, ngeni at kapilan man manggamang king alanggamen. Ipagkaluboy nga lananggang kapainawan karela o Ginoo, ingalananggang sala sunlag sa karela. Manatili no sana king kapayapan. Amen. King kaladwada at di kaladwaring sablang tapat ame kona king kapamilataning pakaluluning Dios, may painawa no sana king kapayapan. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya kan timurin. Bendisyonan na kayo ng Dios sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia kilagyuning ipa, poning anak, kamponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw na yung metana, king kapayapan. Salamat king Dios. Maya pabengi po kaya kongan.